Na momento cu ta manifesta tin un preocupacion pa cu ta reina den comunidad y cu kier haya atencion. Den caso di diabierna ultimo, un grupo di manifestantenan a uni pa asina mustra nan dolor y tristesa cu ta pasando den mundo medico na Aruba. E manifestantenan a sali for di Juliana School, cana bay na prome na Parlamento di Aruba, unda cu René Bernabela a lesa un manifiesto pa vicepresidente di Parlamento, señora Mervin Wyatt-Ras, cu alabes tambe ta presidente di Comision di Salud na Parlamento y a sali pafo y tuma e manifiesto for di manifestantenan di nomber di Parlamento. Señor Bernabela a lesa e puntonan pa vicepresidente di Parlamento. Cuido medico na Aruba ta laga hopi di desea. E problemanan ta varia di cuido y trato pa esnan cu mester brinda e cuido di dokter y enfermeronan. Remedi ekiboca of cu no ta efectivo, virus na hospital, tardansa di haya un cita cu specialista, e tardansa den ricibi resultado di testnan manera pap test, instrumentonan medico cu ta daña, casonan urgente cu no ta wordo atendi debidamente na eerste hulp y e pashent cu ta wordo manda cas sin cu su salud ta permiti esey. Di tres punto, cu e cuido medico deficiente y entre otro tambe negligente medio cu a causa casonan di cu consecuencianan fatal den cierto casonan y den otro casonan cu consecuencianan di daño serio na salud di e pashentnan. Señor Bernabela tabatin diferente punto cu el a trece padilanti den e manifiesto y ta spera cu Parlamento por tuma nan tur na serio. Un total di nuebe punto keda treci padilanti cu ta preocupacionnan cu ta reina cerca diferente persona cu tabatin mester di un trato den cuido medico aki na Aruba. Den su turno, parlamentario Mervin Wyatt-Ras tambe a hiba palabra. Pueblo por ta garantisa cu na Parlamento desde basta tempo caba nos a bin ta trata diferente leynan pa asina mehora e cuido medico na Aruba. Esta ta algo cu mi mes tambe ta e presidente di e comision di salud y cada biaha nos ta reuni tocante di esaki pa asina mehora e cuido medico na Aruba. Mi ta spera tambe cu coleganan di oposicion tambe bin e reunionnan aki. Pasobra hopi biaha nos ta papia cu hopi hende. Pidi cambionan, nos a traha difer, nos a trasa organisa conhuntamente cu Minister di Salubridad un conferencia pa asina bin cu cooperacion entre diferente instancianan, tambe cu Colombia, tocante di e cuido medico, pero e ora nan mester bin tambe pa asina nos por ta un team, mescos cu ta awe, un team pa asina yega na tambe e mehoracion di nos cuido medico, pasobra e ta algo cu nos tur ta concerni. E peticion di e manifestantenan na Parlamento tabata pa Parlamento tin un reunion publico pa asina trata e nuebe puntonan cu tin den e manifiesto. Despues di haci entrega na Parlamento, e mesun multitud a sigui marcha pa Bestuurskantoor.